Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala Amma ba'd Sahabat rahimakumullah Alhamdulillah Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Yang mana telah memberikan kita nikmat yang sangat luar biasa Nikmat iman Nikmat ibadah nikmat ketika kita melaksanakan kewajiban-kewajiban kepada Allah termasuk kewajiban melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan yang mana kita mengharap daripada ibadah-ibadah kita senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat rahimakumullah. Pada kesempatan kali ini saya akan mengutip daripada hadis Nabi Muhammad bahwa ada empat golongan orang yang dirindukan syurga. Kata Nabi, Surga merindukan kepada empat golongan Yang pertama adalah Orang yang senantiasa membaca Al-Quran Orang yang selalu membaca Al-Quran Orang yang istiqomah membaca Al-Quran Baik dalam keadaan lapang Maupun dalam keadaan sempit Maka itulah orang yang dirindukan syurga Apalagi di momentum bulan Ramadan ini Kita memperbanyak membaca Al-Quran Bahkan sampai menghatamkan Al-Quran Maka kata Nabi Orang yang membaca Al-Quran Kelak di yaumil akhir nanti Al-Quran akan datang menjadi syafaat baginya Maka orang tersebutlah Yang dikategorikan sebagai orang yang dirindukan oleh syurga Sahabat rahimakumullah Yang kedua adalah Orang yang senantiasa menjaga lidah dan lisannya Wahafdul lisan Menjaga lidahnya daripada menyakiti orang lain Bahkan sampai menzolimi orang lain yang mana kata nabi selamatnya manusia tergantung daripada lidah dan lisannya maka orang tersebutlah yang akan dirindukan oleh syurganya Allah Subhanahu wa taala sahabat rahimakumullah yang ketiga adalah orang yang senantiasa memberi makan kepada orang yang kelaparan orang yang senantiasa memberi makan kepada orang yang miskin orang yang senantiasa memberi makan kepada orang yang membutuhkan yang mana kita hidup di dunia ini tidaklah sendiri ada saudara-saudara kita jangan sampai kita berpoya-poya menari-nari di atas penderitaan mereka maka orang yang mampu memberikan manfaat orang yang mampu memberikan makan orang yang mampu menjadi orang yang dermawan maka orang tersebutlah yang akan didudukan oleh surganya Allah Subhanahu wa taala sahabat rahimakumullah kemudian yang keempat orang yang diridukan syurga adalah orang yang berpuasa di bulan Ramadan yang mana puasanya yang puasa tersebut dengan landasan iman dan hanya mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala maka orang tersebutlah yang akan diridukan oleh syurga yang mana kata Nabi man soma ramadhana imanan wahti sabar Siap orang yang berpuasa di bulan Ramadan dengan landasan iman dan hanya mengharap ridho kepada Allah, gufirullahu ma taqadda memintan bik. Maka Allah akan mengampuni dosanya, dosa-dosa yang terdahulu. Maka orang tersebutlah yang akan dirindukan oleh syurganya Allah Subhanahu wa taala. Sahabat rahimakumullah. Mudah-mudahan kita semua tergolong orang yang dirindukan oleh syurganya Allah Subhanahu wa taala. sahabat rahimakumullah mudah-mudahan kelak kita termasuk orang yang dirindukan syurga dan akan dimasukkan kepada syurganya Allah Azza wa Jalla terima kasih, mohon maaf atas segala perhatiannya kurang lebihnya mohon maaf Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh